Tuhin zan tieng dar 6 an ri mek. Hi Sakawrdai Pathien zarin dam takin kan zuk tlung a hi. Counter-a kan hang lang report a, hi zo hin tlung in ding kan pan ding a nih. Hi vawizan chu inkhawm ding a siem pawl le, a tlung pawl le an hawi nuk nuk khawp el. A tlung mek le, inkhawm ding lo siem pawl le hawi tak a nih. Hi counter-a hang report a. Tuhin. Hi bus-a lo tlung naw kan ruolhai, keini sumo pahni tun kan lo tlung a. Kan hnunga bus la an la um mek. Hi lai hmun hi ni. Pathien chawimawi le inpaka dit tawka hi lai hmun an tu va kar. Pathienni zan chena hun hmangna ding tun Sakawrdai Pathien zarin dam takin kan tlung a. Hi kan hnunga bus, Guwahati City Church, sumo pahni le bus pakhatin kan hung a. Hi vawizan chu a tlung mek pawl le, hi inkhawm dinga biekin lut mek pawl le ei chikim ve nan in hawi khawp el hi. Ti ro nunghak, hotunu Tabi, a tlung mek le, inkhawm ding fe pawl le. Aw, khi va han biekin a ni khi aw. Hi lo inhawi khawp el. Pathien rem a ti chun hi dit tawn lai ka hung lang tum a na kei hi. Hi a hung tlung mek pawl hai. Hi sumo hai le motor dang dang tlung mek pawl. Manipur tieng thawn hung tlung mek pawl hai an um bawk a.